Halleluiah. Khangno lam pan hinah nung nipi nitak meeting na nei thei un, tua meeting khensat hon khat ngen ning. Agenda masa pen tua dena siapa i ngen zong ahi mate. Sani ni tawh kituakin ah October ni 1 ni Sia Kham No tawh i pawlpi ah concert i ci zong kinga in cin, bangcia lasak khopna maw, ama phuah late sak ziahziahna hi. Pasian la vive, la hoih mahmah tampi tak hi. Tua a dingah pen dan kisa ziau thei lo ahih manah, taih kul ahih manah, nili ni nitak pen biakinn ah, choir i sin zel pen biakinn ah kisin dinga choir man ciangin ah kitaih to suak ding. Ciang ninga ni zong kitaih ding hi cih tua teng biakinn ah. Tua music tumte a ding pen khangno lam panin ah, music i taih ciang sawt kitaih thei ahih manin ah mate. Music tumte zong lasate a dingin ah nek le dawn pen khangno lam pan ta un kila ding hi cih tua teng. In cin a masa in ciang nihna fund, khangno fund vai tawh kisai in ah, lawmawm kaikhop pen, nungkum lam in ah khangno pen in ah li vei ka kaikhop zel hun ah tukum in ah, thum vei bek kaikhop ding in ah, tua a tawpna kong kaikhop ding pen November kha bei ah, November kha bei, November kha sungah kaikhop ding hi cih lawmawm kaikhop. Ciang a dang bina fund vai ah, tukum a tawpna fund zon nadingin ah khangnote in ah vok ngo kik leng ci khat ngaihsun nung in ah October ni 7 ni Friday ni tawh kituakin cin tua lai-ah vok ngo dingin ah, pawlpi mimal khat kimciat in ah kong zuak uh leh, tampipi pha ding ahih man leisak ziahziah un ci tua khat ngen nuam ing ei. Ciang music vai. Hih music vai pen a kicing zaw in ah, U Lianpu, U Lianpu in zasak leh, U Cing, hih music vai tua sai mate tua, hih music ah tampi tak behlap hon khat a min ah tua teng a man a cing in ah, ciang hih PowerPoint a dong a suak thei le suaksak le cin. Tukum ai tang mede i van lei, music van leite, hiah a thei nuam i om le mede upa lam pan ahi zong siate, khangnote ahi zong maw, hiah lai atpi pan ah ong print sak in cin ah hiah lai dal kingah maw in ah, May kha 16 ni Monday ni in ah, sumkempa tung pan mede, khangnote music van lei nading 6000 sum tang in ah ken tho in ah van lei ding in ah, i music director pa muvat keng in ah den ah man zasak le ka ci hi in ah. Tawh U Na Mung tawh, kei tawh, Tang Muanpi tawh, Aisak Mangpi tawh, Inn Lal tawh, ko teng kipai thei in ah, i van leite mah le i van i update kikte, a bass guitar hi a tak hi teng a om in maw, a thak hi in ah hih pen 1499. Tua khitte a nihna acoustic guitar pen 2449 le pia 99 maw, hi a om in ah a warranty pen 219 pia 99. Tua khitte hiah lead monitor pen 835 le pia 57, keyboard monitor pen 552, keyboard Yamaha, hih a nuai-a a vom pen 699 le pia 99, keyboard a neu 499 le pia 99. Hi in ah hih teng a van thak ci pak ni maw, kileina sung pan pawlpi keyboard a lui pen ki-trade in in ah 350 kingah, pawlpi bass a lui pen zong 300 mah kingah. In ah van leite, lamsap bel zam kei maw, van leite tui dawnna pen hiah 80 le ci maw, 80 le pia 33. In ah hih tengah, sum bei buppi ci in ah 6843 pen hi lo in ah tua khitte, mei mede hih tengah mei tangte mei kilei kik in ah tua mei leina pen 538 le pia 14 hi. In ah, tu hih teng pan na theu dam del thei khang maw, hih i subwoofer zong kithuah khin in ah sum kipia nai lo. In ah tua teng sum kipia le pen sum bei a buppi pen 10655 le pia 95 hi ding hi. In ah, tu ciangciang mede hih subwoofer a kipia nai lo pen 7381 le pia 45 hi cih tua, siate upate pawlpi mite tungah theisak nuam ung. In ah pawlpi a kuamah tek mede pawlpi upate siate tungah, A zalon ci se ne khangnote lungdam ko nan khut beng sia dih ne khat vei. Halleluiah. Ina, a lai-ah i muh dan hi lel maw in, hih i subwoofer a ding a kisam lai pen 4274 le pia 50. Tua pen a kisap hunhun in mede, upate kiangah upaten, siaten hong vaihawmsak ding hi. Tua khitteh sumtang music sum a om lai 3093 le pia 86 pen upate kiangah ki-ap kik ding hi cih tua teng a tomin hong zasak ing. A thei beh nuam i om leh khangno makai khatpeuh tungah kidong thei hi. Lungdam. Yangon lel lo ya, hang na ko lel lo ding ka ya ma to. Lungdam hang ei. Tuni naupangte ka um mawh sang gam lum kei zaw mawk uh ci. A yang pawlkhat pen bel i khawngah kiveivei in nuamsa mahmah pah phot uh maw. Lungdam mahmah ngei. Hun tam la kei ning inah tuni inah Sia Suan hehpihna tawh mai ang paito lecin Reverend Zel Khua Suan Kawlgam pan hang zin hi inah Zangkong ah Lanmadaw pawlpi a mataw siapa hi a, tun kum tampi phakin ta mah zong kum 70 val ta. Ahi zongin ah America hong pai inah tuni in eite tawh kikhawmkhawm ahih man nakpi tak lungdam hangin khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Pulak ngom pangpang pulak diu. Sia Kam Mang le hih lai-a om pawlpite in ah hih banga hun pha nong piak uh nakpi takin ah kipak ing cih a matkhatna hi. Tua khit hih lai kong paina pen kei Zangkong ah kum sauveipi tak om in ah, ahi hangin hih lai na tunna dan uh ken mi gen bek a hong za a, tun hih banga kong muh tak ciangin nakpi takin ah ka lungkim mahmah. Hih lai pan ah kei hong thei zong om in ah, ka min a zaza lel zong mi tampi tak om na ciang hong kilak ngiat hi ngei. Zangkong pan ah hong kilak, hong kipumplah ngiat kai ve. Tun hong muh na hih man ah lungdam. Tua khit tak ciang ei Zomite pen bel den ah, sia, Sunday school siate in ah a gen mah bangin ah, sia, i la sia Mazi mihoih te thu hong lah uh tak ciang nakpi takin ah kipak ing. Den ah sakah zong, ka gensa kammal mah zong om in ah, ei Zomite pen bel mihoih ngiat dinga Pasian thupha hong piak hi a, den ah, damiah a tuak pa bang le siampite tawh kimu, levuihte tawh kimu, a in kuaman don lo. A in siama zih mite tawh a kimuh tak ciang siama zih mite in pen bel hehpih ngiat. Tua mah siama zih pi i cih pen bel kua tei ding hiam, a min zong nei ding. A minam siama zih, a minam min ahi mah bangin ah, tuni in ah ei Zomite Pasian thupha piak mite hi in ah, i minam min, min khat ciat khat ciat i neih hangin ah, i hoihna leuleu tak ciangin ah, mihing khat guak i hoih thu tawh piang loin i minam, i siat cianga zong i minam a sia ahi mah bangin ah, tun Jesu Khazih gupna tawh kisai mimal hi loin ah, Zomite i hoihna tawh gupkhiatna a pia zo minam dingin ah Pasian thupha hong piaksa ahi hi. Tuate pen ente i zat theih ding thupi sa ing. Tua mah bangin hih ko pen bel Kawlgam a om hi in ah, Kawlgam a omte i tangthu pianzia, kei i dinmun ah hong gen leng ah, Kawlgam suahtak nadingin ah, Kawlgam suahtak nadingin ah kum 1947 kum khawng a kipan a suahtakna i ngah dong, thauvui thautang tawi-a Kawlgam suahtakna ding a vai ma a pang Zomite hi. Battalion in ci leng ah ei Zomi battalion a beisa kum 20 hun lai khawngin ah Chin battalion cih pen a om nawn lo hangin ah battalion li kipha a, tuate in ah, tu-in ah kumpite in ah pen bel tua teng hong tengsak in, lalai a ngah khin, kei bang ka lungdam lel lai ve. Bang hang lungdam ka hiam cih leh, thau tawina tawh lotlazi a kingah hi bekin, a in tu-in ah pen bel thau tawina tawh Kawlgam leitungah eite in lotlazi a deih hi nawn lo in ah, vantung lotlazi ngah nuam ih manin ah eite in ah bang tawi ding hiam cih leh, thau tawi-a mi thatte hi nawn lo in ah, Lai Siangtho tawi-a minung tasakte i hih ding, Lai Siangtho tawi ding, Lai Siangtho tawh sim ding. Tua lai-ah Gen Khaw Suan pen bel, "Buchoh, hong ka nungzui un," a ci a, a awng, a beisa kum 20 hun lai pek a, tua ka ut hi in ah, hih lai zong Sia Bah Tawng ten om in cin, tua pa tun kum 90 hong pha in cin, YMCA, Zangkong YMCA om hi in, tua pa bangin pen bel, Sia Suan amah a Suh Cinte hi in ah, Sia Suan in ah, ei khamtung mite in ah Lai Siangtho tawi in ah, gupkhiatna thu a gen bangin thau tawi nawn lo ding, tun a sim ngiat a gupkhiatna thu tawh ma a pang dingte hi hang ci in ah, gen hi ci in ah, YMCA a om lai khawng a hanthotthotnate zong pen bel tuni in ah hih Tulsa ah siapa tungtawn in ah hih banga hun pha ka ngahnate zong lungdam ing. Tua hi tak ciangin ei Zomite pen bel i kalsuanna ah kei ciaptehna le kei muhna dan ah Zomite limlim pen bel lampelh tawn nuamte hi a. Gentehna in ah, siapa amau hua bang a Tonzang lam ci leng ah, Tedim panin ah Tonzang lam pai ci leng ah, Tualzang khawng ah lampelh tampi tak om in mata. Lamzitpi tawn loin lampelh tawn nuam mite hi in ah. Ahi hangin ah lampelh tawn, lamzik pen bel nuamtak a a kizik ahih mah bangin ah, tot ding kim lai pen bel kitawn lo kha in ah, lampelh tawn nuam mite i hihnate zong tuni in ah i kingaihsut dingin deih. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in, "Keimah in lampi ka hi hi, nuntakna ka hi hi, thudik thuman ka hi hi," ci. Topa Jesu pen bel a Johan sung i et leh, Marku sung i et leuleu tak ciang a, Johan in ah, "Topa pai nading lam na na sial un, lam na na tangsak un, na na siangthosak un," ci a ot tak ciangin ah, i Topa pen bel lam kawi khawng a tawn nuam lo hi. Lam nin khawng a tawn nuam lo hi. Tua ahih man eite siangtho ngiatin, Zomite siangtho ngiatin, lamtang, lampi tang zui-a a kalsuan Zomi mi siangthote i tawntung nadingin lunggulh in ah, hih banga siapa in ah thupha genkhuan hong piakna nakpi takin siapa tungah lungdam ei sia. Halleluiah. Amen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A kizom in ah, mangngilh kha va ding in ah, dena hong kipulak ahi khangnote zong pulak, maikal Saturday maw, October ni 1 ni-a i neih ding concert le gupna thu tangkona hiah media ten bawlsak in themkhat minute 2 bek maw. Tua media in ah en in ah ngai leng cih tua thum lai ngei. Hello, Zo mipite i damdam na? Hello, Zo mipite i damdam na? Hong tung ding October kha ni 1 ni, kigin ni, nitakin ah Sia Kham No Mualhoih tawh biakpiakna phatna ama late sak kisa in ah concert khat kinei ding cih tua thu hong zasak nuam ung ei. Reverend Kham Suan Go pen mipi in a tamzaw i theihna ah Sia Kham No Mualhoih khui sungah laphuak, lasa, la-at amah hi in ah, ama makaihna tawh album nih bang kitho khin hi. Ama album sungte panin ah a late mipite in i theih zawt deuh ahi a hoih mahmah, Itna Laigil cihte pawl khawng ni ta leh, Mualhoih, Mualhoih aw a cihte pawl khawng ni ta leh, tampi tak mate, Christian worship khawng zong i zat theih late hi. Tua sungah amah mah, Sia Kham No mah hong kihel ding a, aman ah a late kikal ah hanthotna ahi zongin ah, a la a phuahna a hang ahi zongin ah, hanthotna tomno ahi zongin, gupkhiatna thu ahi zongin hong gen zel ding a, a la sa ding pen a sudaw i theih ahi U Suan No maw, U Suan No hong kihel ding, tua khit ciangin ah mah ciang ahi zongin ah, Itna Laigil a original lasa ahi Nuam Cing zong kihel ding hi. Tukum Idol sungah top five ah a ngah nih zong kihel thei dingin ah, a khat pen ah Nini hi ding a, a khat pen Esther Lian Boih zong hi lai ding hi. Hih tak concert vai tawh kisai in ah, i deihna bulpi in ah, hong pai mimal kim in ah phattuamna ngah in ah, kha thu sung ahi ta leh, phatna penpen a ketsate ahi zongin ah, Sia Kham No mahmah in ah a gen thu, a la tungtawn a phuahna thute i zakna tungtawn in ah i lamdanna khat teitei ngah ding cih lametna le lunggulhna hi. Ka thungetna uh zong hi. Hong pai kim ciat dingin ah hong lamen ung. Tua ciang hong pai ciangin ah nang kia bek hong pai ken, na lawmte khat le nih teitei zon la, nan kuanpihte tawh hong pai khawm in. A singlamteh phungah va khawl ve ni. Bang hanga i Topa mel liahtu i hih lailai ci. Mete khangnote la. Kisikin Topa kiang zuan ni cih tawh tha hong pia khangnote, khuaiate ahi zong a makai khang, Suanno ahi zongin ah hong sakhia i tate khempeuh tungah Topan mailamah hong zatsak semsem hen la, a za a ngai mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Tun i hunpi ah a pai hi ni in ah hun khempeuh Sunday school vaite khempeuh ahi zongin ah i vai khempeuh i gual i man khit ciangin tunah kha an lamah pai in ah kha an tuni kha an hong vak ding Reverend Doctor Dal Mang mete. Eite lakah hong kihel thei ahih manin ama i tuni in ah hong vak ding kha ante maw, taksa bel hong kivak ken cei mete tuni. In ah kha an i kham taka i nek ding, hoih taka i ngaih ding, humsel ah khat le nih teitei i genkhiat kik ding, i theih ding, i ciapteh ngiat ding in ah siapa tunah amah le Kha Siangtho a sam hi ni in ah, tua khit ciangin ah media tawh a kisai zong siapa ahi zongin ah hun khempeuh siate tungah a banin amau hi, amau hi hong gen nopna thupha piakna ahi zong siate in zomsuak ding hi. Tunah siapa khutbetna le, siapa le Kha Siangtho i muakna in khutbetna tawh i vekin a muak ziahziah ni le. Hun manpha hong pia i Topan minthanna ngah ta hen. Mipite i tawl ta hia le? Tawl pian maw? Kingawngawi pian ta maw? Bangmah zongin ah Topa min tawh na na thuak kaikai lai un la. In, soi samsam mai tawng maw. Ina, tuni hong pai Pasian thu um note sempuh Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam kohna tawh kong pan nuam hi. Tuni inah hih laitaka ZBCM Tulsa ah a om pawlpi mite tungah ka lungdam hi. Inah pawlpi i siapipa Sia Reverend Kap Mang pan kipan siate, siamahte le pawlpi mimal bup le upa makai note sempuh i thusiamna tawh tuni-in hih laitakah kei a hong ding thei suak ka hih maninah note thusiamna hi zaw ahih maninah nakpi takinah ka lungdam hi cih lungdam thu kicing lo hi ta mah se leh ka kam tawh hong ko hi ing. Tua ahih maninah Kawlngam lampang panin tua sawng teng hi ci hia khualzin zong kitam pian simtham ahih maninah khual ka zin kikawm lakah ka ngaihsut thu tampi hong lut zel a, hih lamah a om pastorte, pawlpi upa makaite zong ko Kawlngam lam panah hong zinte va zinginah nong lepsak dan ung ka upmawh sansat dan ka tuat tak ciangin haksat hun zong tampi tak om kha mai nga, a kituak hun zong om kha mai nga, khat i kizoppih le khat i kizoppih zong a nih a kituak hun om thei mai tak ka cih ka ngaihsut ciangin a om bangbang hong letkhan inah lungsim takpi tawh maitai takin hong lemto in hunte nong piak uh pen America a om ahi Zomi pawlpi pastorte, upate, pawlpi mite pen lungduai zong kong sa a, thupi zong kong sa a, ettehtak zong ettehtak cing kong sa a, nakpi takinah ettehtak takinah ka lungsim sungah a thakin hong kilawng inah etteh ingin hih pen manpha zaw hi ci-inah tuni inah zong ka lungdamna thu zong kong pulak nuam hi. Kei pen bulletin sung i muh mah bangin Dal Mang, Dal Khan Mang ka hi a, Sia Dal Mang hong kici a, sia ka ngah pen ka no tung pek pan hi. Dongkhual na dong leu cin a cik hun a Dal Mang in sia ngah hiam cileh ka no tung pek pan sia ka ngah hi cih maw. Inah Topa hehpihna tawh ka paipaina ah Dal Mang pen na om kawkawi a, tun tuni-a nong muh pau pen Dal Mang khat mah ahih maninah in khat le khat na kinohsiat un lan, Sia Dal Mang hiam maw cin na kiho sin vua le. Ei, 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 ei. Inah kei pen mi a dangte inah hong kimuh cianginah Mualbem a Dal Mang a kici pen hausa sem ngei khat hi lo hia, nang ingin la moi deuh ve ung ci inah, hiah Dongkhual zi Cing Boi a pa pen kei hong kisa, hong kisa maw, kei pen tu hong kisa. Cianginah hei lei lam zaw deuh unla Dal Mang khat mah kinei lel ahih cianga Dal Mang si zo hi lo hi le ling lai maw le hong ci inah hi mialmual khatin omin tua bang daninah om kawkawi a, Phakan lamah ka pai lai unah hiah lawmpa Thangpiangte tawh ka om lai unah Dal Mang khat mah na omin tuni hiah Zangkungah i siapipa Sia Suante khuapih Lunmualte khat mah Dal Mang khat mah na na om hi. Topa hehpihna tawh ka zin kawkawi bilbel a, 2002 kuminah Pakhuh khua ah Chindwin Tatana ne cih tua laitak khatah khualzin kawmin ka va hawh a, ka hawh tak cianginah siapa inah pawlpi mite kiangah thunget vak leng ci-inah hong vakpih inah ka lut masakna lian pen Bumu Dal Khan Mang hi lian lai ka min theih pah lianin kituak khelkhel thei peuhmah e maw. Cianginah ZTC ah inntek ah Sia Thang Boihte tawh sang kikah in internship kipai inah kei pen 97 kum khuakhal hun laitakinah Kawlzangah internship kipai a, Sing unau a Siyin pawlpite kiangah internship tungsuk lian, Falam paninah tungsuk lianinah tuni takin nau min phuakin om inah ci-inah Sia Suang Cin Pau in hong zawninah ka pai uh a, a nau min phuak lian pen Dal Khan Mang mah hi lian hi. Inah a nau nei pen Pa Piang hi inah pangsak a Pa Piang na na hi lai hi. Cianginah zi nei inah ka zi pen Pi Daw Tate hi a, hiah Pa Khup le Nu Dim maw, Pa Khup i sanggamnu hi inah Tuni zong ka sungte i laitakah hong puak maw, amau kiangah kingai ing. Inah Pidawta mokai, zi nei, hia lam ka pai leh ka inn vengte khat mah pen dal khan mang cin tun tangval khin ta e maw, om leleu hi. America hong pai leleu inah, America nah nung inah Chicago ah ka tun tak cianginah Zosai khat mah na om in, tu laitakah kiho inah amah zong na minpih pa hi cinah man kizaih lenlan hi ung. Inah tua cianginah internet ah zong Lai Siangtho khat a thei a khat om inah, mi khat in phone set zel inah, Lai Siangtho khan sermon dan hilhcian na at zel pen Facebook ah na mu zel mah ngei cin, ken la at ngei loin tu pen zong ka minpih khat mah na na om inah, ka kan tak ciangin Seven Day lama doctor ngah khat na hih tuakin a kimun ngei nai lo hi ung. Tua ahih maninah Topa hehpihna tawh Pasian nasepna sungah ki-itna Topa hong pia ahih manin hih laitakah hong tung thei ka hi a, note nong itna zong lian hi cinah lungdam thu hong ko nuam ing ei. Hinah kimeihsetna tawmkhat hong zom lenga hileh, ko pen tu laitakinah Tahan ah Mercy Tuiphum Pawlpi cinah tu laitakah pastor in ka na om uh a, kei ka senior pastor pa pen Reverend Zam Khan Khual hinah, amah pension hong lak ciangin pawlpi vai pen kei tungah hong pia a, hong ap a, tu laitakin Sia Thang Ngaih Lian tawh ko teng thum ka na om laitak uh inah, Sia Thang Ngaih Lian pen Dallas Lai Siangtho sang paninah nungkuma sang man khat hi. Inah pawlpi pen ko zong sawt nai het loin in 200 kim bang ka na om uh a, Sunday school zong 200 kim bang mah ka na om uh a, ka sep ka bawl ung pen Topa hehpihna tawh tam cihtakinah tamin tu pen Topa hong hehpihna hi. Tu hinah hih laitakah zong tuni inah sermon zong tampi ngaih nolh loh hangin, i zat nolh loh hangin zong tampi tak ken tha ngah khin zo ing. Hih laitakah Sunday school tampi tak mah tawh i naute tampi ka muh ciangin bangbang hitaleh America pen Zomite kikhangto lai ing hi cih ka lungsim sung lut manin Topa min ka phat hi. Tua ahih maninah ka paipaihna zong Zomite ta tampi nei un cinah ka sawl mai a, American ngamah mawtaw Zomite tampi pha le hanga hileh Pasian teeltuam mi, Pasian i mite pen mang loin Pasian in hong kipsak zawng cih ka ngaihsut maninah, Zomi khanglai khangthakte inah pen ta pen a tam theithei nei leh ka deihsak mai a. Tu laitakinah zong hih laitakah Sunday school hih bangin Pasian inah paupha in hong sang loin ah maw, a mimal ka paina pen a tam pawl lamin ka ngaihsun a, nakpitakinah ka lungdam hi cinah ka muhnate hong pulak nuam ing. Tuni inah Lai Siangtho siming pen i pawlpi inah zong na na bulphuh uh, no le no zong na kihatthot uh zong vei tampi om khin zo inga, ahi zonginah hong sim leh nuam hi ing. Nguai, i khun zawh a sawt leh zong hehpihna tawh dinginah ken hong ci masa in i kizui mai hia le. Inah Topa kammal i pulak ing hiam le, hehpihna tawh hong dingsak mai vo le maw. Timote masa a lian 4, a neu 11 pan. Ka hong gensa thute na hilhsawn in, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Kei ka hong pai matengin mipi mai-ah Lai Siangtho simna, a khiatna genna, hatthotnate ah tavuan na la in. Kamsangte thungennate le upate in na tungah a khut uh nga-in thu hong ngetsakna ahi nangma hihna siamnate na valkhongsak kei in. Mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin sem in. Lungdam ei leh vekpi in ah tu kik ni ei. Topa in i sim kammal i tante thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, khantohna i cih pen a Manglai in ah i et tak ciangin ah mal tampi na pha in ah a zaipi ahi hi. Kei sangin ah note in ah Manglai na thei zaw ung a, develop, development ci ei zong, progress ci ei zong, progression, progressive ci ei zong na om a, civilize, civilization ci ei zong kammal tampi tak hih khantohna pen tampi tak na na om hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sungah i et tak ciangin mite in ah na khantoh lam mite hong muh nangin ah cih thu pen tetti lahna, mite in ah aw, Timote pen hi tak mah ei, kha thu lamah khangto mah ei, sepna lamah zong khangto mah ei, ci-in ah mite in a muh theih nangin ah sawltak Paulu a kha pu in ah nakpi takin ah deihsak ahih manin Paulu in ah Timote tungah a na vaikhak thu a nei hi. Tua ahih manin tuni in ah Timote i cih pen a pa pen Greek mi hi a, a nu pen Hebrew mi hi kici hi. Hebrew mi cih pen upna tawh a ngamtangte hi a, muhna tungah kinga loin muh theih loh ahi Pasian cihtheihna tungah a kinga pen Hebrew mite paidan hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah Timote i a nu i cih pen Hebrew mi ahih manin ah leitungah muhna tawh a kiciangtan tungah a nungta hi loin a kimu thei lo Pasian hihna tungah a nungta nu a nei Timote ahi hi. A pa pen Greek mi cih hi leuleu ahih manin ah Greek mite i cih pen thu a ngaihsun, thu khat peuhpeuh pen a khingkhai, Mangte in ah secondary thought a cih pen ei pau in ah khingkhaina i ci leng a kituak tam maw? Tua ahih manin ah Greek mite i cih pen thuk taka thu a ngaihsun hi in ah, tua ahih manin Timote i a khankhiatna bangkua i ngaihsut tak ciangin ah hih a nu le a pa kiang pan a khanna hangin ah Timote a kici pen a picing baih khangno khat hi-in, sawltak Paulu in zong thupi a sak, a muan khangno khat ahi hi cih pen a thakin ah tuni pulak nuam hi hang. Timote a bangin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Sunday School Sunday hi a, Sunday School Sunday i cih tak ciangin ah i khangnote pen Pasian thu tawh a khantoh nang, kha thu ah a picin nangin ah tua pen Sunday School ahi hi. Tua ahih manin ah i khantohna pen biakinn bek pan hi loin ah inn limlim pan zong pen nambat khat ah maw, kha zia ngiacin, pilvai ngiacin, thu ngaihsut vai ngiacingin ah tuni in Timote mah bangin inn pan naupangte a khansuangin nu le pate zong Topan a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah mihing khat pen a khantohna i et tak ciangin a pualam pana khantohna tu sangin ah inn pana maw, inn pana khantohna pen thubulpi maw, thunguipi na hi zaw hi. Tua ahih manin tuni in ah zong hih laitakah i nute i pate in ah pen i tate koi bang pan ta hiam? Amaute Pasian thu sungah, amaute leitung thu ngaihsut theihna vai-ah a khantoh theih nangin ah tuni in ah Sunday School nipi ahih mah bangin ah nambat khat ah pen innkuan nakpi takin ah thupi lian hi cih zong pen gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i zak tawntung hi a, innkuan sungah nu le pa a kilem loh ciangin tate a lungsim neu a, nu le pa a kitot tak ciangin tate pen a inn uah a lungsim om thei lo hi. Tua ahih manin inn a om ing sangin a pualam a om ing pen teel zaw kinken ahih manin ah, tua ahih manin ah tuni in ah hih Timote mah bangin ah Pasian thu sungah i tate i naute in ah lungsim ngaihsut kicing in ah upna lamah zong a picing le sepna lamah maw, muanhuai takah a om theih nangin ah tuni in nu le pate zong nakpi takin ah thubulpi hi ci-in ah zong a thakin ah kihanthawn pha nuam ang. Tua ahih manin ah vei tampi pen khangnote tungah thu hoih lo a om tak ciangin khat le khat pen volleyball puk bangin kipoh thei a, khangnote tate thu a man loh tak ciang, ong pilvang loh tak ciang, ong phengphit tak ciang, Pasian zia bangin, kha zia bangin nuntak loh tak ciang, a siamah nu zong hoih lo hi ven, a siamah nu zong khaini muam hi ven, a siamah, i laitak bel muam sa maw tawh cin maw, muam lo ni, a siamah nu zong tuci hi ven ci-in ah a siamahte i mawhsiat nop hangin ei a nu a pate zong hi kha sop thei maw. Tu zong pen evaluation ci-in ah ei le ei self evaluation ci-in ah i kingaihsut zel in zong nakpi takin ah thupi sa ing cih pen tuni in ah nu le pate tungah tavuan i neihna zong ka pulak nuam hi. Kawlngam lamah nu le pate in ah pen tate pen kikin het lo cih lamin soi leng bel zakui nung a pih danin suak ven maw, ei zong zakai nung a pih bel ahi loh hangin ei mi zaw deuh pen a kikhah zau mite hi ve. Tua ahih manin ah kua cia le mang kuate cia khatin a kikhum ding teng khah zau in maw, khah zau ding teng khum hi cih khat omsak ngei ve maw hi na. En pen ak hawng buk bawl in ka ak buk uh ci, vok hawng buk bawl in ka vok buk uh cin, tu vok teng ak teng bel pen hoih taka kemin buk bawl bilbel ci, Zomite in maw. A yang i tate pen khuazing laka vak ta le kan lo, a lawmte tawh kikhawl ta le la kan lo in ah i tate pen khah zau bilbel ci, Zomite in maw. Tua ahih manin ah khum ciping teng khah zau in, khah zau in nganhing teng pen khum cip bilbel ci ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni in Kawlngam lamah zong pen ken pawlpi a ka cih ngiatngiat hi na, tuni in ah ei Zomite pen i tate pen khah zau lua hi hang ci kai ve maw. Khua mui poh le pen vak hi lel, ong kal lam zong tadi ngaihsun nawn se lo maw, a tamzaw in pen. Tuzan a hun kalna, zan i tak a hun kal ai ci kidot zong om mel lo ve maw. Ina, tua ahih manin ah tuni in i khangthakte pen hoih takin ah i pattah ngiatna pen khantohna bulpi ahih manin ah tuni in a kihanthawnsak zom suak hi hang. Hih lamah zong American kong tun tak ciangin ah innkuan khat le khat pen ka vak ciangin kibang het lo a, naupangte kizil pian, zia nei pian maw, kihi phutphut pian ahih leh heu ci-in ah phung pen lot ziau lel in ah, thunget sungah zong naupangte hong pai nawn lo in ah, lupna tungah kiden pen, pai vo thu ngen ing ci leh pen naupangte hui cin khan sungah ka den tua a kinga ziau zong pawlkhat om hi ve. Pawlkhat bel ei le bel hong tu tiltel in ah hong kikaikhawm diamdiam mai ve. I lungnuam peuhmah e maw. Tua ahih manin tuni in ah ei Zomite in ah khangno pattahna pen kisiam het lo, keimah pan kipan maw. A thak a thak in ah khantohna manawh i cih tak ciangin kipattahna zong pen hoih taka en pha leh zel a, i hing pen zong a thak in ah tha kipia nuam hi hang cih tuni in ah nambat khat a pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah tuni in ah i Zomite in ah pen mailam i kalsuan nangin ah i et tak ciangin khantohna i cih pen nam nih phasak pong kai ve maw ken pen. Sunglam khantohna le pualam khantohna ci pong kai ve maw, ka lungsim zong nam nih a khen kai ve. Bangbang bangbang hi ta leh i sunglam khangto masa lo in ah i pualam khantohna pen haksa ngiat hi. Topa'n i tel thei in ah Topa'n hong hopih ta hen. Sunglam a khantoh loin pualam pen kikhangto thei lo maw tu pen. Tua ahih manin ah khantohna i a bulpi pen i sunglam limlim, i ngaihsutnate, i upnate a kikhel lo a ahih leh pen pualamah pen khantohna pen om thei lo hi. Bangladesh gamah siate khat in ah pen a soi ngei khat ka zak pen, Bangladesh gamah pen NGO a kici pen khantohna development NGO a kici pen a phuaih pawng maw, a sem pen group pen 200 sang tamzaw hi ci ai ve. 200 sang tamzaw in ah, ahi zongin ah Bangladesh pen kum 10 sungin ah khangto maw khangto lo cih pen a ki-et tak ciangin ci ai ve maw, a khantohna pen tampi kimu lo hi ci ai ve. Tua pen a kan, a kan, a kan tak cianginah a local a a sem a mite ahi zonginah, kuakua ahi zonginah, a NGO nasemte bel a simmawh ai ci nge, a khaneh cih bang bel hi loinah, amau pen a van a na tung paninah ngah ing lamsang pen hanciam zaw in, nek ing lamsang pen hanciam zaw ahih manin, haksatna pan tawmvei bek nuamtuam a, ahi hang tampi khantohpih lo hi ci. Tu pen NGO te a muhna maw. Cianginah nungkum laminah Kawlgamah pen pathawn nopinah pen Sia Hau Go tapa inah pen mipilte inah pen gam khantoh nang a et, a et, a et tak uh ciangun kuate thupi pen hiam cihleh numeite pen sang kahsak leng kikhangto baih pen hi cih mu ahih manin, tua mivom ci leng bel i ko nai ai sam lo maw. Mivom ngam lam hawnga te pen numei a kici limlim sang kahsak uh inah, a thettan high school ongsakin, college, university kahsakin a om tak uh ciangun, numeite mah a mit ong vak henla, numeite mah in thutheih ong hau henla, numeite mah in bangkua ngiat paninah a makaih tak ciangun, tu numei tengin pasal ong nei in, ta ong nei in, a tate zong ong makai leu ahih maninah, ngam khat a khantoh theih nanginah pen numeite pilna sang, siamna sang sin leh manlang pen hi cih mu ahih manin, hih leitung khantohna lam, gampuahna lam sangah a sep uh ciangun numeite sang kahsak hi ci ciat ahi ve. Aina, tua ahih maninah tuninah zong hih laitakah ei kha thu ahi zonginah, leitung thu ahi zonginah i khantoh theih nangin nupite zong nambat khatah nakpi takinah thupi ngiat hi. Tuni hih laitakah i et tak ciangin Sunday school sia le siamah i et tak ciangin siamah tamzaw hi ve maw. Tua ahih maninah tuninah ei tapidaw nuntaknate sungah, pawlpi nuntaknate sungah i et tak cianginah, crusade bawling le camp bawling pen vai masa in i ngaihsutna, i khuak, i mindset ah pen a tena te ngai ve. Tulaitak ei Zomite sungah maw, i mindset limlim, i khuak i kilamzia limlim ah kum khat vei khat crusade mata, kum khat vei khat pen deihtaka kha pawi bawling cih pen i lungsim sungah tu khuak pen om den, om den ahi ve. Tua hi cianga tu crusade ah pen pianthakna tu hun ciang ong tung ing hi cih pen, pianthak hun khat pen tu takah omsak mikmek lai zang ahi ve. Tua hi tuninah hih laitakah i Sunday school sia siamahte in zong pen ei le ei inah pen kei pen evangelist ka hi hi. Jesu gupkhiatna pen hih naupangte tungah a puaknu ka hi a, a puakpa ka hi hi cih pen a beisa in vom a mu cihcihna hi tuan loin, tuni-in a thakin ah tua lungsim i vom ngiat ding zong a thakin kihanthawn nuam a ngei. Topa minthang tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Sunday school i sia siamahte in ah zong pen evangelist-te pen crusade i bawl ding pen khiam tuan lo hi nge maw? I bawl bang bawl ahih hang Nipi ni zingsang simin ah kei pen evangelism ka pai hi cih pen maw taw, Jesu Khrist gupna thu pen hih naupangte tungah maw, a puaknu ka hi a, a puakpa ka hi hi cih pen tuni-in ah khantohnate sungah a thakin ah kiphawksak nuam hang cih zong ka hong pulak nuam hi. Tua ahih manin ah hih laitakah Timote pen Pasian nasem ahih manin ah mi tampite i etteh ahi ing in ah pen na khantohna pen mi tampite in hong muh nangin ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in sunglam khantohna le pualam khantohna ka cih mah bangin eite in ah pen i sunglam Pasian sungah i nuntakna zia mete te pen a bulkip ngiungiung thupi sa ka hi ve. Tute sungah pen khantohna lamsangah ka soi cim sei lo khat pen a hiam cih leh i kikhelna, i conversion mete pen en pha leh leng ka ut hi. Tua ahih manin ah eite Zomite sungah i ki-et phat tak ciangin piangthaksa a nungtolh leh mi tampi kitam den a, piangthaksa, Pasian kha i a matsa pen lawki bangin ah a nungta leh pen mi kitam tawntung hi. Tua ahih manin ah nasepsa pen sep loh suak lehzel ahih manin, i nasep pen zawh lampang sang nasep tam lampang om zel ahih manin ah, tu zong ka lungsim vut den tawntung hi. Nung in ah zong sermon ah ka soisa hi in ah, hong repeat leh leng a hi leh, hih tangthu ka soi sim in ah, ai phawk zel hiam cih leh, dahpakhuang maw, dahpakhuang lai thei hia le? Sia Sang Boih na sang hei. Dahpakhuang, dahpakhuang, ken nei zo tang dahpakhuang. Thei mah hang maw taw. Dahpakhuang pen dahpa in ah pen lo kho hi ci ei ve maw. Lo kho in ah a khawh tak ciang a, sun a a khawhsa teng pen nitak tak ciang a lo hial pan a, dawi nupi in ah, e, dahpa i lo khawhsa teng, a lopa teng maw, singkong teng tho el e no cin khuang tum in ah, tho leh diamdiam zel hi ci ei ve maw. Tho leh diamdiam zel hi ci. Tua hi mah ka cihnopna hiam hiam cih leh, tuni in Khristiante i nuntaknate sungah Jesu Khrist gupna hangin lungdamna in hong zo khin hi napi in, dawimangpa leitung nopsakna in ah hong zo lehzel ahih manin, dawi nupi in ah dahpakhuang tum a, dahpa lo khawhsa teng a thawhkik zel bangin kiom zel ahih manin, tuni in ah nakpi takin ah eite in ah pen kha thu lamah i khantohna pen kikhangto lo thei khasop zel ahih manin hih thu pen ka puaihauh nuam hi. Lai Siangtho i et tak ciangin ah ka soi a cim het lo khat pen Zekhe hi. Zekhe pen siahnawngpa hi a, amah in ah pen a taya lo in ah, thuman lo in ah, ei lamdan in ah upmawh sansat pong lehang, tuni 10 kisam kaih ciangin ah ci in ah, pek khat bang a lak ing pen 10 bang la dan hi tuak ai ve maw. 10 bang a lak ing pen 100 bang la dan hi tuak ai maw, Zekhe in ah pen. Ahi zongin ah Jesu mu nuam cihtakin mu nuam in ah, theitek tungah kahto in ah Jesu pen a net tak ciangin, Topa Jesu in ah pen, e, Jesu hong pai in, na inn ah kong tam hi, a cih tak ciangin, tu laitakah Zekhe pen hong kikhel a, ci ai ve maw. A kikhel tak ciang Zekhe in ai ci, tuni pan kipan in ah a taya lo in maw, mi na ka lak leh a zah li in ka zawng hi, ci. Topa Jesu in ah, Zekhe, nang piangthak o, nang kikhel o, ci peuhmah lo ai ve. Zekhe in ah pen amah le amah pen, ken a taya lo in maw, mi na ka lak a zah li in ka zawng hi, ci. Zekhe kikhelna pen ei Zopau in ah sangoi lum le bang lian maw taw, kikhel siuseu in ah a sepsa pen sem nawn lo ngiat, a ngaihsutna a lui pen khel ngiat in ah, a duhhopna pen paisan ngiat ai ve. Ahi a, nidang in ah duhhop in ah mi kiang pan sum tampi la in ah a om a, a yang tun pen hi nawn lo in ah kikhel ngiat in, Zekhe nidang a a duhhop pa pen duhhop nawn lo in hong nungta hi. Topa minthang tawntung ta hen. Ute naute, tu hi e, kikhelna i cih pen. Tua ahih manin kikhelna, ei pen kisik in ah piangthak zel napi in, kikhelna a om lo pen i thubulphuh khantohna pen om thei lo e maw. Kikhangto thei lo, kikhel ngiat in. Sawltak Paul zong kikhel ngiat. A kikhel ma in ah pen tapidawte bawlsia, Jesu nungzuite pen bawlsia kici. A hangin Damascus khua Kha Siangtho in ah mei tawh na kap ngiat in ah a kap tak ciangin ah, e, kua na hiam a cih tak ciangin, na hong bawlsiat Jesu ka hi. Kikhel ngiat ahih manin Saul a hi kim lai zong pen Paul kici in ah tu laitak panin lungdamna thu pen tangko suak ngiat hi. Kikhel vilvel cih pen siang silsel hi mai hi. Tua ahih manin tu, ute naute, tuni in eite in ah kha thu nuntakna sungah khantohna manawh i cih tak ciangin i pianthakna, i kikhelnate pen siang siuseu mai in ah maw, hi linlian mai in ah mai i nawto leh pen tu laitak khantohna om thei ngei lo hi. Tua ahih manin Pasian i nuntakna sungah a siang siuseu in ah Topan a thak in ah mimal kim nuntakna siangtho Topan hong neisak thei ta hen. Tua ahih manin ah hih laitak ah zong, kei ka vei teng hong behlap suk mang lel tong in maw. Hih laitak ah zong pen a omsa ka hiam cih leh, Mangte in ah, a standing church is a living church ci. A khahkhia pawlpi pen a nungta pawlpi hi ci. Tuni bulletin sungah ka et tak ciangin ah Gideon Mission tawh hih lai pawlpi panin mun 20 hi mah maw tua siapa he, mun 20 kithau in ah nakpi takin thupi sa ing. Te pawlpi neihsa liuleu maw, mun thum maw tua. Ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Ken vei tampi ka lungsim sungah hong suak in ah, nguai a khangto pawlpi, a khangto kha nuntakna, a khangto sepkhiatna i cih tak ciangin, i etphat leh zel ing pen thupi ka sa hi. Tua bang hiam cih leh, hih American te, ABC te in ah Kawlgam ah Judsonte pan a kipan missionary hong khahto, hong khahto, hong khahto pen i gam ah maw, 1960 kum, 62 kum in ah U Nu in ah Pyithu pai teng lo hi zen leh pen mission school a kici pen a dim a om ahi ve. Lai pilna sinna pen Kawlgam ah a dim a om hi. Tua tak ciangin ah mission hospital ci in ah Sian gam hawng bang ah a dim let a om ahi ve. Tua ahih manin ah hih American te in ah na a sep uh tak ciangun ah a sum a pai a neihsa tampi tak pen hong pia ik ek hi cih pen ka lungsim sungah a thak a om ahi ve. Tuni in ah Zomite pen ei i nuntakna pen niam lai ahih manin ah amau ciang zong pen kipha lo mah hi. Hi mah ta leh a khangto pawlpi, khanto kum i cih mah bangin khanto zel ing a, vei khatte pawlpi bang ah ken ci zel in ah, nguai ei i mission khah pen, i missionary pa pen kha khat a 120,000 hong pia in ah, pia thei kisa mahmah lai e maw. Mission ka nei uh hi ci-in, neih loh sang lah hoih zaw pek lek sam. A yang a taktak in ah ci leng, nidang a mission a semte in ah missionary nu, missionary pa bek khasum a piak bek hi lo in ah, sang zong lamsak, zato zong bawlsak, Mangte holistic mission a cih pen. Tuni in ah ei i mission sep dan, i tangthu, nidang a i ZBC tangthu, Tuiphum lam deuh pan ci leng maw, tu lo, RC lam koi lam ten zong i sep dan dan, i background dan na ngaihsun leu cin, a beisa un in ah pen i sepnate i et tak ciangin i khat toh in tampi om lai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah pen mission i sep tak ciangin ah zong i neihsa, i lamsa, i nuntaknate pen phum ik ek mah a maw, sum tam bei siang e cih lamsang hi lo zaw in ah phum ik ek mah a i sep bek ciangin a ki-ong mi a ning hi pan dan hi. Tua ahih manin ah tuni in eite in ah a khangto lam manawh ahih mah bangin ah, tua ciang pen, aw, sum don tam si e, pai don tam si e, piakkhiatna tam si e cih zong pen om thei kha mai nga. Ei zong American i tun zong pen sawt nai lo maw, inn zong la tungtung, mawtaw zong nei tungtung, bil zong tam mai. Ahi zong mailam ah upna tawh Topa kiangah pen mai i nawk cing pen tuni in ah tu pen thupi hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin a mission field neih ciang tawh a lungkim hi lo zaw in ah, tu laitak ah tun ei pawlpi bang pen kei sangah no pen kikum zawng maw, siaten zong tampi thei zawng ahi ve. Hi in ah i mission field bang pen field thum bang ahi leh pen biakinn neihsak ik ek ing. Tu laitak a naupangte bang pen pilna zong a kisamte zong kahsak ik ek ing, thauh pan ik ek ing. Tu pen khantohna kha thu hangah maw, sunglam a khantoh theihna pen tu hi. Tua ahih manin ah nupi khat tawh soiteh lam kisoiteh thin lamen ing. Nupi khat in ah pen ei a tate hong vak tak ciangin, a nawi zu hong piak tak ciangin, naungek pen dawng thitthet a, ahi hang a nu pen gawng siang suang se ahi ve. Tu tawh kibang lian ei, mission nasep maw. Tua ahih manin pawlpi in ah pen tu zah ciang dong i ngaihsut cing pen zong nakpi takin a thupi sa ing ei. Tua ahih manin ah tuni in ah sunglam khantohna cih tak ciangin sawltak Paul ute hong zong a ngaihsutna khel ngiat, a upna khel ngiat in ah a nuntak tak ciangin Jesu sungah picing pan hi ei, khantohna nei pan hi ei. Tua ahih manin ah tuni in eite in ah i ngaihsut ngei bang ngaihsutnate ngaihsun nawn lo in ah, i upna lamah, sunglam upna lamah, cihtakna lamah, hih Lai Siangtho a tungah en leng gamtatna i gamtat luak zong maw. Mi pawlkhatte in gamtatna i cih tak ciangin hehpihna hangin gupna kingai na, no gamtatna hang tawh gupna sosoi veu cia cia mi pawlkhatte in zakhial thei ahi ve maw. Cih bang dan hi lo in ah, vei khat Pidawta ah hausa luipa Pa Zam in ah pen amah mi khat in ah pen, sia zah maw, zu a kinek hangin ah vantung gam kitan lopi hong ci a ci ahi ve maw. Ama dawnna pen hoih sa bil. Ahi hang maw, vantung gam a ngaite ne lo sese hi ve aw ka ci, ci bil ve le. Tu dan ahi ve maw hi na. Ngamtat hoihna tawh vantung gam kitung cih bel hi lo napi in, a ngah ingte pen ngamtat hoih hi, hi se ahi ve. Amen. Topa minthang ta hen. Tu pen tetti hi e, i khantohna hi e, tu pen maw. Ciang hi laitak i Lai Siangtho sungah kampauna ci ing uh ai. Kampau bang, kei bang ciamnui leng nuam a sa pian ka hih cianga, ciamnui hong i pau ciang a kisam lopi, kam nin na tam thei mahmah e maw, kingaihsun leh leng maw. In, ei mi sungah pen, keimah pan kipan pen, kampau a kidawm zo lo minamte kihi pian ahi ve. In kampauna maw, lei kici, Lai Siangtho sungah maw. Hih laikhakna sungah pen, lei a kici pen, neucik hi napi in ah maw, lei a kici pen, no mahmah hi napi in, na tampi sem hi ci. Mihing khat i nuntakna i cih zong kammal, mal khat mal nih hi ziau ahi ve maw. Tua ahih manin a hoih lo lam i zat tak cianga pen tampi tak kang thei ahi ve. James laikhak sungah na en leu cin lei thu na om ei. Nidangin ah gospel ka pai uh leh Cingpi kot kei dangah, zawlta khat, la hong dingin ah, na lei mahmah, na lei mahmah ci thei in ah. Ken pen ka zak cil nai cianga sitai latlat sa dep e maw. Tua ahih manin ah tuni in Khrist sungah khantohna i cih tak ciangin Pasian in i lei pen ama min phat nang, ama i thungen nang hong deih hi in ah. Tua ahih manin pawlpi sungah, minam sungah pen i leite, i mukte i keplah manin zong a kitangsam lo, kitelkhelhna hi zong a kitangsam lopi mataw, kimuhdahna a piangsak zangkhial leng maw. Tua ahih manin ah pawlkhatte in, mui a rawh sia na khuah si de ci. Mui ngul in pen lei ka se hi ci ahi ve maw. Tua bang dan pen hoih het lo hi ci. Tua ahih manin tuni in ah Timote tungah pen sawltak Paul in, Timote aw, na kampauna zong kidawm in aw ci. Tua ahih manin kampau mukpau i ci zong a kamkhum theithei mah, mate, a na thupi hi. Khangluite in ah lamphei tawn dah om lo, kamsiam ngai dah om lo na ci ahih manin ah, tu pen kampauna maw, lei thu bel soi tawng ci leng tampi tak om ei. Tahan ah ko pawlpi ah Doctor Thuam Thang in ah thu hong hilh in ah, a thulu pen muk gah ci in ah, kei bulletin sungah muk gah ci in ah, a koi ci dan ah muk gah a le ci in ah ken telpak lo e. Ahi hang hong sermon tak ciangah i muk limlim, i lei limlim in ah pen mite tungah nuntakna, hinna, lungdamsak theihna, thapiakna, lametna a nguanin tu muk ngah hi cih tampi tak hong soi in ah, tha tampi tak in ah ka ngah ngei hi. Tua ahih manin tuma bangin ah Timote tungah sawltak Paul in na kampauna mata kidawm in ci ngeungeu bek ei. A nihna pen ngamtatna, ute naute, i ngamtatna pen nakpi takin ah thupi ei nguai. Ngamtatna hong thupi lo i sak leh James laikhak sungah pen ngamtatna om lo upna in a si ci hi. Ina hih lai lamah zong pai ngei tawh hi na. Sia Zilma in tentan hong piak laitakin ah, tuhun laitakin ah pen ci, tetti panna pen pulpit tungah nakpi takin kizang hi ci ahi ve maw. Pawlpi mun khat bangah pen ta hun sima khatin tetti pang. Tuni, tunipi Topa Pasian in nisim naisim hong kem hi, amen ci tuaksuk zel. A mai nipi ciang, tua nipi Topa Pasian nisim naisim hong kem hi ci tuaksuk zel. A vai dang mahmah la om lo e hi na. Tu bel zong thupi lele maw, thupi lo nam lo. Ahi hanga Sia Zilma in ah tetti panna tawh kisai a soi tak ciangin ah, Joseph i tetti panna pen hong soi in ah, Joseph in pulpit tungah tetti pang lo a maw, Joseph in biakinn sungah tetti pang se loin Potiphar in a zol ciang tetti pang hi. Tetti pan i cih pen i biakinn sungah zong hi mah samna in, leitung i nuntakna, khualak tui lakah i nasepna ah, i sangkahna ah, i company nasepna pen, tu pen tetti pan ing dan a kisapna maw. Tua ahih manin ah pulpit tunga tetti pan ing awng i kidem dan, i ut dan mah a pualam ah zong nuntakna, ngamtatna, kampauna tawh Topa tetti i hing pen zong a kisapna thu na na gen hi. Tua ahih manin nangin ah Sia Tial Dum in Falam biakinnpi sungah sermon hong pia ngei in ah ka ciapteh pen worship, biakpiakna a kici pen koi ah om hiam, koi lai kipan hiam a cih tak ciangin ah, biakpiakna, biakinn sungah i vekpi in biakpiakna, vekpi biakpiakna i man tak ciang, mimal khat sim i biakpiakna pen hih biakinn kongkhakpi pan i paikhiat lian, biakinn tualzang pan a pualam siah sempo ah pen mimal biakpiakna a kipan hi zaw hi ci-in ah ciapteh caksa bilbel kai ve. Tua ahih manin ah tuni-in ute naute, i Lai Siangtho sungah a soi zong tampi om a, ahi zongin ah bangbang hi ta leh tuni-in i khantoh theih nangin i sunglam, i upnate, Pasian i nuntakpihnate, i lungsim puakziate, a sunglam khantohna a om ciang a pualam khantohna in zui hi cih pen tuni-in ah pulak nuam ing ei. Tua ahih manin i sunglamah upna om lopi in zong kipiakhia ngam lo, i sunglamah Jesu muanna, Pasian muanna om lopi in kisemkhia ngam lo hi. Tua ahih manin ah David naupangno in ah pen Goliath a do ngamna zong Pasian in hong zosak hi hi cih sunglam upna khauh masa ahih manin a pualamah sem ngam hi ei nguai. Tua mah bangin ah leitungah hih pawlpi sung piakkhiatna hong zong i et tak ciangin ah Pasian in seh sawm suah seh khat hong kalaih ciangin, hih ama a hi cih upna i neih ciang a kipia ngam maw, a kisemkhia ngam pan hi. Tua ciangin Pasian min tawh i sep ngam, i piak ngam ciangin Topan ama lampang panin a lung a kimna ka hih leh aman eite tung thupha hong piak ing pen aman tavuan lam mahmah lel hi cih zong sunglam vive pana a kipan vive hi ei khantohna i cih pen. Tua ahih manin ah tuni-in ei hih laitak kikhawm thei u le naute in ah pen mailam i nuntaknate sungah i khantohna pen a kip nangin ah sunglam a cidam nang, sunglam a kip nang pen thumai, thumasa hi zaw hi cih pen ka soi bulpi nuam zaw hi. Tua ahih manin ah mihing khat in ah pen a lu bek hong khangto le pen mi cidam kihi lo ahi ve maw. Mihing khat pen a khe bek hong khang le zong mi cidam hi lo ahi ve. A lu zong khang in, a khut zong khang, a khe zong khang. Etlawm taka pasal khat ahih leh tangval melpha, numei khat ahih leh numei melhoih a suah theih nanga a lungsim zong khangto ing, a ngaihsutna zong khangto ing. A pumpi hong lian hemham in ah a ngaihsutna hong na no himhem le zong lem lo e maw. Tua ahih manin ah tuni-in eite in ah Topa sungah, Pasian thu sungah i khantoh theihnate i sunglam panin ah kipan zaw a, tute in ah a pualamah a paito zaw hi cih pen a huampi in ah a kianthawn nuam suak ing ei. In tuni pen hampha ngei maw taw in ah siapipa Zangkung panin ah siapa zong om in, aman zong soi le zong ai ci ngei, eite nuntakpih tampi om zawng a, ahi hangin ah ken a neu penpen mehngol tawi a cih dan hi, siapipa hong theisiam. Ya, inntek a siapate hong lungdam maw, upate hong lungdam in ah. Tuni pen siapa sia sut a cih mah bang hong kilak hi a cih mah bangin ah Pasian mai-ah i kilah ni hi mai maw taw, a no pente nangawn zong pulpit tung kilak ngeingai maw. In ah i vekpi in ah i kilah ni hi mai a, nakpi takin ah lungdam hang in ah, tuni in ah kei ka soi nop bel tampi om ahi ta zongin ah tua teng tua ci tawng in nakpi takin ka lungdam, ka soi khelh om le note le Pasian maisak hen la, a hoih sunsunte a om leh zong i tan ciangin ah Topan thupha hong piaksak nang thu ka ngen a, tuni hih laitak a om thei sempoh Topan a thak a thakin ah ama kha thu nuntakna suah khantohna, leitung mimal khantohna, innkuan sungah khantohna maw, Pasian in mimal kim tungah ama thuphate a dim lecin Topan hong pia ta hen. Ka lungdam hi. Ka le guai, tuni media nipi zong ahih manin mah tawh media ding sumdonna khat nei nuam ih ciangin ah sumpi kaikhawm dingte a mai-ah hong pai hen la, ken thungetna hong nei ning in ah, i sumdon sungin ah Sunday school tawh kisai themcik khat a tom mah tawh mipi theih ding a kilawm a tom them khat hong gen in, tua man khit ciangin ah siapa in ah thupha piakna hi zongin mah tawh hun zawh lunglam kohna man hong neihsak nading tua kizak in ah tu-in ah sumdong dingte. Hi na, tuni pen lungdam pek mah hi hang mah tawh siapa in ah, Sia Dal Mang in zong Sunday school vai, Sunday school i thupitnate hong gen in mah tawh tha ngah mahmah ing. I khantoh nadingin i ta i naute mah hi a, i i pattah siam leh i pawlpi sunga dingin ah thupha hi ding a, i ta i naute i pattah khialh leh i pawlpi zong i khan ding zan kikhang lo ding ahih manin ah tuni in ah thugente zong manpha sa ing, zinte zong thupi sa ing, maw taw. Tuni in ah a zahtakhuai zin i neih manin zong Sunday school nipi tawh kituah sese zong lungdam angtang mahmah cih maw taw, ken masa in gen nuam ing ei. Sumdong dingte a mai hong pai vua leh guai. Hi in ah i media pen leitung bup ah a ki-en ahih manin maw taw, i media hong hoih hen lai leh lungdamna thu, Pasian thu a tangzai mahmah a, a kimu ding ahih manin maw taw, i neihsa tawh, i pilna tawh, i siamna tawh pangkhawmin i media dingin maw taw, hi in piakkhiatna hun ahih manin ah ken apna thungetna ken hong nei ning. Vanglian Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, tuni-in Topa ZBCM of Tulsa nangma itna tawh tutan ciang nangman nong makaih manin Topa na min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, nangma gam, nangma leite tangzai takin Topa a kizelh theih nading le nangma thu mite in Topa leitung bup ah mun tuam gam tuam ah ki-enin a kimuh theih nading, a kizak theih nadingin Topa media ci-in ah nangma kammalte muh theih nading, khahkhiat theih nading Topa a kivaihawmte nangman Topa tuni ciang dong hong zangsakin nangma thupha nong piak manin min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, a sembawlte nangman Topa thupha nong piaksak in la, tavuan neite Topa Pasian nangman thupha nong piaksak a, pawlpi in Topa Pasian nangma min kong pahtawinate uh, nangma kammalte Topa Pasian a kigennate mun tuam gam tuam a kietkhiat theih nadingin, a kizak theih nadingin Topa hih mediate adingin tu-in Topa Pasian piakkhiatna hun khat Topa nei ding ka hih manin ah ka piakkhiat dingte uh sum le paite nangman thupha hong piaksak ta in. A piakhia na tate adingin Topa Pasian a innkuan sung, bangkua sung le masuan uh adingin ah daupai lawhcinna le nangma gam nangma lei tangzai takin ah, aw Pa Pasian, a kikek zawh nading sum le paite hong hisak ta in. A piakhia na tate adingin Topa Pasian masuante daupaina le nangma hoihna limcite mu-in nangma Khazih gam ah ngiat dingin Topa Pasian ka piakkhiatna uh ah Topa guaksuak het lo-in ah nangma hoihna ka muhna hong suaksak ta in. Tuni-in Topa Pasian a kikaikhawm sum le paite nangman thupha hong piaksak inla, media ding a kizat tak ciangin a muibun semsem, a lawhcing semsem nasepna, a tangzai tak nasepna nong suahsak dingin lunggulh in ah, Jesu Khrist nangma min siangtho hih sum le paite na khut sungah ap-in hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Hih in lungdam in ah themcik khat a kizomin ken Sunday school vai hong gen nuam pak ing. Hih in i Sunday school pen mimal i hanciamna, mi khempeuh i pawlpi khempeuh i pankhopna hi a, tu ciangciang sia siamah 14 tawh mah kipang in ah khan giat kinei in, tua ciangin ah sangnaupang buppi tu ciangciang 161 hi in ah, tua 161 sung panin ah full time sangnaupang le part time sangnaupang om pian maw. Hih in full time sangnaupang ka cih tak ciangin ah man taka hong tu setset, hong kah setset le part time sangnaupang kici pawl bel hong kah zel, hong kah lo zel mah tawh cih bang hi nemnum pian in ah, a full time taktak a a tu siuseu lian ahih leh bel 150 kim hi in, ahi zong part time tawh gawm leng 161 hi. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh pen Topa'n thupha hong pia in ah, i ta i naute hih lai-ah i muh ngeingai mah bangin a pattah huai mahmah le a ithuai mahmah le i mailamah i pawlpi hong lamsang ding, i pawlpi i a makai dingte, i pawlpi hong khansuah dingte ahih manin, tuni in ah i makaihkhopna, i pankhopna, i hihkhopna khempeuh Topa'n thupha hong pia in, tuni diakdiak bang i ta i naute hih zah bang i muh theih le pattah theih man nakpi takin lungdam hong ko nuam ing. Sia siamahte hong nakpi takin lungdam ko nuam ing. Amaute na pil a siamnate sit loin, a tha a ngal sit loin mah tawh ma hong pangin i tate hong pattahsakna hangin zong i sia siamahte tungah lungdam kohna in khut hong betsak lai uh a guai. Hih in lungdam peuhmah hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a diakdiak in ah i pawlpi in zong mailamah i Sunday school mah nakpi takin tha nong piak uh, nong pattahpih toh tawntung ding uh, nong thasanpih ding uh cih zong hun hong ngen nuam lai ing. Tua ciang tuni in ah a cingtak lo hangin, hih pulpit tung letsong kipia leng hun tam la lo ding ahih manin ci-in ah khan tekah letsong kipia in ah, inn kim ah mah tawh kote in ah fund nei tuam het lo in ah, tunung in ah kuang sawmna satpiangte hong zuak in ah, tua tawh ka fund zon sunsun uh, sum ka ngah sunsunte uh tawh mah tawh, hi in ah tuni in ah letsong hi a, limno ahi zongin, sticker neng ahi zongin, mawtaw neu ahi zongin mah tawh, a tuamtuam vaihawm in ah, ka lei uh leh mi tu 150 kim khawng i aitang hi mawk ei cia, ka lei uh leh item tam pian hi in, 1600 bang bei mawk e. Hi in Sunday school khempeuh in ka neih fund khempeuh bei khat a bei pah maw. Hi in tua hi ciangin ka cihnopna mailam ah zong i tate i thalawp theih nading, i tate thangah theih nading, i mapansa mah bangin mapang khawm ding hi hang. Tha la khawm leng i ta i naute pattahna ah i pawlpi hong nuam ding a, i pawlpi in ah khantohna lianpi mu ding hi hang cih ken tua teng hong gen ning. Lungdam peuhmah tu in ah hun khempeuh siapa in hong makaih in ah, thupha piakna hi zong in ah hun zawh lungdam kohna man neih nading amah sam hi ni. Halleluiah. Praise and worship team teng pai vo la sa ni. Pai pahpah lel vo. Halleluiah. Lungdam ei. Tuni a i zak ka lungsim ah a om pen bang hiam cih leh, i naupangte a dingin ah fund a neih khempeuh tun bei ta hi. Tua ahih manin ah fund kisam hi. Na piak zawh zahzah, 20, 30, 100, 200, Sia Mang tungah pia ding hi hang. Bang hiam cih leh, midangin na ne het lo dingah na taten ne ding hi. Midangin na zang het lo dingah na taten zang ding hi. Tua pen tuni-in ah kuang sawpna satpiang deihtaka hong zuak uh in ah kaikhawm pia kaikhawm. Tua khit ciangah van lei pia lei leuleu. Buai cihtaka buai mataw. A om lai kha thum, September, October, November, December, December ciang letsong pia nuam ding uh ven maw? I tate letsong i ngah, i sangsak nuam dia guai. Nu le pate in ngaihsun ni in ah pia ciat ding hi hang. I vekin dingto ni. Topa aw, kong muang hi, nangmah bek kong muang hi. Hih leitung nuntakna lungmuan om thei lo hi. Uk thei muan thei ding hi, lungsim hehna tam hi. Hih leitung ka nun sung, Topa bek kong muang hi. Kei hong sum in, kei hong pia in, ka Honpa aw, ka suakpi aw. Diktakin na ganlin hong sem aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna limsak I Pasian in, Jehovah Pasian in a mai hong tan ta hen. Tuni-in ah i ta i nau, naupangte khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, mihau, milian, mipil, misiam dingin thupha hong piaksak ta hen. Ama zahtak ngiat, Pasian mizat ngiatte piang ta uh hen. Pasian adingin nungta ngiat in ah eite hong makaih, makai siamte hong piang ta hen. Tuni-in Topa'n note thupha hong piak manin ah, i maingat kal khat sungah na paina, na hawhna, na ciahna, na genna, na sakna, na hihna khempeuh ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Maipha hong pia ta hen. Khantohna hong pia ta hen. Tua bangah piang ngiat dingin tuni-in lungdam lungnuam takin i Topa'n eite hong khangkhia ta hen. Jesu min tawh thu ngen ka hong Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah.